Awle, dâk 10 leh kim a hung kit a. Tu zingkâl ah Pathian i biakna program a la pan ta hitin, tarik 2, a tha tha 11, kum 2025, thawkitna ni, Sunday School program tuni tâklatna hung nei ing ka tin. Puitu pa Pauthansâng kei kihung hita, hun honna pauchappi Chongneineng, Bible simna Nu Olivia Kimhoizo, thupuan hun hawng a la hung hitin, thilpiak lantu Upa Kaitinthang hi'ntin, Sunday School puitu Pu Kapbawi, hun khâkna ahileh Sunday School puitu'n hun khâkna tiang ei lâkpiak theng ding ti chu tu zingkâl a Pathian i biakna ding chuleh Sunday School ah i program chomcha i vak tâklat ahi. Thildang bangkim i pat masang in hun honna a la nei phot hitin, Pi Chongneineng ama hun a la pia tiu. Zingkâl pha. Pathian kiang ah kipâk thugenna kei hung nei ing ka. Hallelujah, hallelujah. Aw Lalpa, lopi pen ka Pa thiangtho van a, Lalpa ka kipâk uh e, zingkâl phate nangma'n lei musak a la kochuamte, tuni hun ah Lalpa zingkâl pha lei piakna tawh kiton in, la biakbûk ah la chate kalsuan lut thei ah ka um ziak un leh, nangma pâk leh nangma chawihoi khawm thei ding ah hun phate lei piak ziakin ka kipâk ma ma ua. Hallelujah, la min lopi chawihoina tiang kipâk thu ka hung gen ui. Lalpa ka kipâk e aw, keimau bangma hilote hi zing un le, amau lei pui zel a, ni guk sungte keu nasepna dingin hun phate lei pe zel a, tuni nangma ni lopi tak mai, la thawkitna ni lopi tak mai, mi tamtakte'n mu nuam leu le mu theilo tampi um in au keu ka hileh Lalpa, zia haw chule umlo hial in, damlo hi ta'n tuak le umlo in la kochuamte'n a vâk tak ah kikhawm khawm thei, la thu la la kipawl khawm thei ding ah kamau lei pui ziakin le la min lopi chawihoina tiang kipâk thu ka hung gen ui. Aw Lalpa Pathian, tuni zingkâl pha lei piakna tawh kiton in ka kikhopnau hun chomchate nangma'n la thagau ah ei pawl a, Sunday School a hotu dingte le nangma'n amau hun pui ah, la thagau ah mun dang ah la pawl hile le tu zingkâl ah hin a thak tak in ka Sunday School hotupau le a thak tak in nangma'n la thagau hung pawl dingin la panpina ka hun dot piak hi. Aw Lalpa, ka kikhop sung ua le Setan thilhitheinate haw, thilphalo jat chuam chuamte haw het hilo ah Lalpa, na vâk tak ah la thu la late ka kipawlkhawmna zosiau la thagau ah ei pawl dingin tawh, ka bawlna taphot uh la min lopina dingin zia haw zosia chu thisan man tam tak ei hung tandok ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hun niu ahi. Amen. I nei zo ta, lungdam um a, i program a ban a la chia hitin, tu'hin Pathian chawihoina la pani a la sa hitin, la pute'n ma ei pui intin un, thanuam tak in Pathian a la chawihoi hitiu. Ama chun kipâk ing ka. La sâng ka tin ei lungsiatna la. Sa kit zing sek ing ka. Ka gitlo zosia a pawmang ta. Ka gitlo zosia tawh ka chia hi. Ama kiang ah chawl dingin ei tatdaw ziakin ama pâk ka. A pâkna la sâng ka. Ka gitlo zosia a pawmang ta. tiang in le pâk ka. Thina a zaw tâk ziakin, pâk zing tang ka kumtuang gam tiang in. Pâk tawp thei ta pua'ng ka. Ka gitlo zosia a pamang ta. Kuale a hawlte dinmun a um, a nuam tapo hung unla. Kipâkna kim chu koi in a um? La sat pâk hi tiu ve. Ka gitlo zosia a pamang ta. Ka laicha kuan tiang in le pâk ka. Thina a zaw tâk ziakin, pâk zing tang ka kumtuang gam tiang in. Pâk tawp thei ta pua'ng ka. Ka gitlo zosia a pamang ta. Kuale a hawlte dinmun a um, a nuam tapo hung unla. Kipâkna kim chu koi in a um? La sat pâk hi tiu ve. Ka gitlo zosia a pamang ta. Hun latsak zing inla, nasêmte'n la hâtna mang in, khawvel hukhing tau hen. Nasêmte hi hat in, Lalpa ka hun ni ui. Lalpa doi tak nang hung inla, malsawmna ei hun pia. lopina ding. Mi lunggil ah la hepina. Mei gual in hung vâk hen. Nasêmte hi hat in. Lalpa, la nasepna, la thun ma lei hun sawl in. Thiangthona thu leh la thutak. Mitin hiat theina ding. Nasêmte hi hat in. Lalpa, ka hun ni ui. Lalpa doi tak nang hung inla. Malsawmna ei hun pia. Lalpa, la nasepna. Malsawl gua zuksak in. Lopina cheng nang a ahi. Kei u an malsawmna. Nasêmte hi hat in. Lalpa, ka hun ni ui. Lalpa doi tak nang hung inla. Malsawmna ei hun pia. Lalpa, la nasepna. La thun mal hun sawl in. Thiangthona thu leh la thutak. Mitin hiat theina ding. Nasêmte hi hat in. Lalpa, ka hun ni ui. Lalpa doi tak nang hung inla. Malsawmna ei hun pia. Lalpa, la nasepna. Malsawl gua zuksak in. Lopina cheng nang a ahi. Kei u an malsawmna. Nasêmte hi hat in. Lalpa, ka hun ni ui. Lalpa doi tak nang hung inla. Malsawmna ei hun pia. Awle, kipâk um a, Pathian chawihoina nuam tak in la pani i sau a. I vangphatnau chu Vengnuam phaite hi la sak i thau a nuam a. Sam in, thil githeite zosia tawh, thil githei zosia tawh Pathian chawihoi ding a ti gual in, musician pa le a thiam a, zia gual ah chun la kituak tak in a ki ei pat piak a, i vak sa sek ua hileh i thau a nuam chiat a, aw bem bem in la i vak sa thei ua. Kochuam khenkhat ah khu la thi dek duk eng ti hi a kituak kha sek a, ei kochuam in zia gual chu um pua. Lim tak a la i vak sak sek uh hi lungdam um ma ma. Hi chu i hetsau hile le, i vak het thak kit ding uh i vangphatnau ka vak tâklat hi. I program a ban chia hitin, tu'hin Bible simna Nu Olivia Kimhoizo ama hun a la pia tiu. Tu zingkâl hun a ka Bible châng simna ding mun ahileh, Jakob bung 1, châng 12 pat châng 18 chan. A thupi: Patepna leh thepnate. Thepna thuk ham ham mi chu mi hampha ahi. Zia gual mi chun patepna chu a thuk zo ta'n; Lalpa'n ama hepite â ding ah a tiam hinna lallukhup chu chang ding ahi. Kuama'n patepna a tuak lai in, Pathian in ei thêm ka hi, ti ki hen. Pathian chu gitlona thep gual ahi pua'n, ama'n le kuama a thêm ngai pua ngal a. Mi chu ama nopna ah puiman leh hip ah a um phat leh, zia chun thep in a um sek ahi. Zia nopna chun no a hun pai in, gitlona a hing sek a, gitlona chu a hung pitin phat leh thina'n a tun sek hi. Ka doi takte haw, thep zaw in um kiu in. Thilpiak pha leh thilpiak buting taphot hi chung lam ah kipat, vâkte Pa kiang ah kipat ahi'n, ama chu danglam lo leh thimna umlo ahi. A thilsiamte lak ah kâ masa i hung hi theina ding un, ama doi gual sukbutinna'n thutak ah chun ei hing tai. Bible châng sim chu i chan chiat a ding Pathian malsawmpiak ta hen la. Awle, kipâk um a, tun a ban chia hitin, thuphuan hun awng a la hong ding ahi. Zia zaw phat chuleh thilpiak ah Pathian biakna a la nei ding ahi. Zia sung ah chun Pathian chawihoina la khat a la sa hitin, Biakna La Thiangtho bu ah 358, 358 ah Aw Lopi Pen ti kha, la puitute ei la kisak lawk piak dingin hi vak hetsak a. Awle, tu'hin kihetsak ding a um chun thuphuan hun a la hong hitiu. Zingkâl in hetsak ding tamlo cha i nei a, hite chu local agenda khat leh nite le hung pang ding hi. Zia masang ah chun pauchapna program ding le a hung tung kit ta, tu tha â ding hin um intin, zingkâl devotion te'n i mat zing sek uh kha hi. Kum kim ti le hin tu September tiang 11 i piakna list khawmpite'n a hung thot sek uh kha, a hung tung kit ta. Chu a tângpi nei a chap hung sulang kit ka, a tângpi le hetna ding un. Tha dungzui a hung thot uh ahi. Ei kochuam in 11 tukum January a kipat a February tiang i la piak dan uh hung sulang ing ka. January a 136,381, February a 140,668, March a 209,277, April a 144,553, May a 167,300, June a 212,742, July a 290,149, August a 337,522, September a 143,905. Tukum i bang khat ui le average tak in a hoi ma ma zing a, kipâk um a kochuamte 11 piak lam hi i hoi bawl ui ti i mu ziakin, kikhe talua lem lo in, a sâng talua lem lo in, ti gual hi, kochuamte i pankhawmna jal u ti gual hi, tamtak i mukhawm hiu ti i het ziak un Pathian chung leh kochuam mipite chun kipâk thu i vak gen hintin, a vek ah kigawm ah chun 17,82,517. January kipat September chan i thawkhawm u 17,82,517, lakh 17,82,500 leh chêng 17 ahi. A chia ta, Pathian ni zan ah local committee resolution pakhat pani a um a. Nilai zan vel ah kha mi tawm sek ziakin i puang le he tawh helo tawh a la um sek ziak un kipuang lo mawngmawng tuni â dingin kikhêk ahi. Zia dungzui chun Christmas boardte agenda etzuina a kinei a, chun development fund thu a kigen a, bial khawmpi a kigen a, sawm a khat bu a kigen a. Zia dungzui chun vak het thei ding ah i vak suklat utte chu hile Christmas boardte, amau tile in OB ding ah mi pali i têldawteu khan, i gen gual ngei in member expansion a hung bawl u, department expansion a hung bawl u, zia dungzui khan mi bangzat hem a lâk beu a, ziate kha kihetpi a chun, local in kum kim meetingna, joint meetingna, tukum luaithena, kum thak kum lui, Christmas i matna luaithena nga vei um ding kiti kha, Christmas boardte hin luaithena ding ni li a hung siam u, kipâkpi a um a. Himaleh luaithena kha li vei lak ah khan, local in ni khat â ding kha local in kingaitua a kiguanggal ah luaithena hi nga vei um ding ahi ti kha i la genlawksau ahi dungzui ah, ken a thuchian zaw leh changkim zaw ka hung puan intin, chu luaithena kha nga vei um ding ahi. Christmas ni ni, kum thak ni ni, kum lui thâkna ni khat kha luaithena nga vei um ding ahi. Puan hintin, a resolution uh panina leh pathumna, tummeipi kai ding chungchâng haw a gen uh kha hile vang ahi gual gual ah pom piak ahi. Bial khawmpi, kum tawp khawmpi December tarik 5 kipat tarik 7 sung i khua um ding i la ti pen kha, kisingsakna tu'hin a kichia tha pan ta. I biak lak i in lamte haw hi mat thei ding hem vang chu he pua hile le, a bang chu hileh, i biak in hi neu ding hetsa hi, a bang i kai them khoi tak hall i sem hi hung hi ding ahi. Zia dungzui chun hung ki en to zel intin a poimaw dungzui a hall expansion haw le i hung bawl ngai ding hi ziakin mipite a tam thei pen zia hun ding ah khan kisingsa lawk, kute thugen em leh taksa lam ah thagau lam le pauchap zing kawm in a la kisingsa pan dingin department tinte le kihetsak u chun competitionna group ah khan le ka hung tâklang ta, competitionna nupi papite la pawl kiti pen kha nupite a kha a chuam hilo dingin, papite a kha a chuam hilo dingin, amau kha kigawm ah a sak ding uh ti ei chu. Zia pen kha nupite a chuam hilo ding, nupi papi la pawl i ti leh, papi lamte kha a base a pang ding kha, khanglaite gual gual hi nupi leh papite kigawm a la pawl kha hi ding ahi ti kha le i va kihetsak kit intin. Zia tawh kiton ah chun competitionna zosia group tin ah, department tinte'n i la het diu chu group tin i pan thei ding dawlte kha, se leh pha leh a khaw a zin tuntu ding hi, competitionna le nil veng vung ah um pen kha le, zacha le um ding ahi ziakin i thiam leh i thiamlo thu, prize thu kha hilo dingin competitionna kha tam thei pen khanglaite le a la kisingsa tu kipat a ha pan a la pang dingin i va kihetsak kit ahi. Tukum hi palina ding ah chun sawm a khat bu hi kum cheng in, kum cheng ti le hin kum khat, ningkum ah khan a la kigen khawm a. Sawm a khat bu hi a doite tawh a la ding, a zuakte kihettua, local committee through ah, tampipi a doi zat ah a la chaw zote khan tampipi a la chawk lona ding uh, zia kha venna ding ah ningkum ah khan le a la kibawl ahi maleh zia kha effective a kihet lo ziakin tukum chu ahileh zia kha hi talo dingin, kua tawhbang lo ah sawm a khat bu pe utte khan eima phasak dan dan ah a chaw ding i mu zat zatte kiang kha a la chawksak thei ding ahi ti chu i va kihetsak kit intin chun a rate hi ahileh vang, mite dan ah chun 1300 le um a, sâng leh ti zat zat le um a, la local ah niam thei pen a, average ding ah kigual tak ah kibawlna chun pawt khat ah 1000 hi ding ahi ti kha, kua tawhbang sawm a khat bu chaw utte khan 1000 a la chawk ding uh, 1200 hung zawk u le la la ut lo diu tina hi chu. a zuakte khan le 1300 thum lam kha la zop phal lo. Pathian a hi ziakin thawlawm ai neucha kisutawm deu sek ahi ziakin, kua tawhbang bu 10 pe utte khan dangka cheng 1000 a pawt ah a leisa pa a cha utte, nangmau lemchâng dan dungzui a la chawksak dingin i vak kihetsak ahi. Zia chu tu zingkal ah ken hetsak na ka hung bawl hileh phan a. Kei le hung ding kit ka tin, building board tawh kisai hi. Pledge card hung kihawm a sum kidawl sek pen kha Pathian ni kit koi kit ta. Nu leh pate a la kiging in, zia biakin sakna ding ah sum poimaw ahi ziak a khan, zia kha a la, ei la koitupsa piak in, ei la koitupsa piak leu chun tin, building board lam ah pat a ka hung hetsak uh ahi. Le a dang um lo leh, nitâk lam i program WhatsApp group in chu umna hile le, tâklatna hung nei ing ka tin. Puitu kei hi a ngai bawk hintin, hun honna pauchapnu Chawngthian, Bible simna nungâk Tingduining, thuphuan hun um intin, pâkna la Pa Denlalsiam, thilpiak lantu Upa Paulal, thugentu Pa Siamzalam, hun khâkna a hun dungzui ah. Zia chu nitâk lam ah Pathian i biakna ding i program ahi. Chuleh mipite i vak ki request nuam khat chu, dâk 5 le a kim a ta, zani tâk ah kha hun chomcha i vak kingâk a, a first time ahi ziakin, Lalpa'n damna ei piak nak le tuni tâk a hun chet a pan dingin a la kisa hitin, mipite le a hun masang ah tungkim thei le hen nop a um a. Tu zingkâl ah chule 10:30 ahi. 10:30 khan mi i check chau a, i tam pua. Ahinla la a vak kisak, pauchapna kinei a, la khat i vak sak leh la i sak zaw masang ah khan biakin kha tu zat thim hi i hi zing tho tho u. A chuti ahileh, 5:30 nitâk lam leh le 5:30 masang ah biakin tung zo tho tho di i hiu ti nai chu, neucha vak kiha bawl leu hen. Tu hi i la sak, hun honna hi i nei masau a, la sa pan i hiu a. Hun honna i lap lo ahileh biakin huam lo gual in vak kingai thei leu hen. Zia hi doi um ma ma ahi. School i kai lai a le first assembly i huam lo ah, first bell ah i tun lo ahileh, second bell a hem khat bêk ah chu i tun lo ahileh gate lam ah hu a la kiding sek ahi. Zia gual deu dan gual ah chun kingai hitin, et lawm le et lawm ma ma zing a, a diak ah conductor a pangte â dingin, pang khate'n he di hi, hun honna masang ah kha biakin in chu hitin, a la ngâk hitin, hun i vak hon ah la i sak ahileh a lawm a la sa zing thei di khan. Zia gual khan um le hen, um le hen a hoi di dan hi Pathian in le et lawm sa ding ahi. Minute 5 zaw ah i tun thei tho tho ahileh, minute 5 masang ah chu i tun mawna di um diak lo tina hi. Zia ding ah chun nu leh pate'n le chate haw le zia gual khan a la kitilkhou hitin, zia gual ah chun a thei lai sia ah biakin i kai lo ding ni ahi ahileh chu thu chuam, biakin i kai ah i kai ding nak ahileh, a phat masang ah chia, a phat bêk bêk ah kha biakin a chutna lu dingin tu tha hi i vak kichial ahi. Awle, tu'hin mipite Pathian za etsakna'n dingin chawihoina la kha a la sakhawm hitin, zia sung ah chun usher in thawlawm ei lâkkhawm piak intin, a lan dingin Upa Kaitinthang hi ding ahi. Hun chawihoi ka i man u e. Chawihoina le lalna zosia kumtuang in nang â hi e. Khawvel mihing nam zosiate, van mite tawh lung kigual in, leitatna thisan jal ah chun salem thâk Sakhual lai a leng ka. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw a thuk in a sâng na e. La chitna le lei hepina. Thagau khawvel ah kihoite le van mite'n a gen seng puai. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw ei hil in a thuk dan hi. Gan an kuang le hânsia dawl thi. Lei Eden le van lal lukhum. Salem thâk ah kizop dan hi. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw a thuk in a sâng na e. La chitna le lei hepina. Thagau khawvel ah kihoite le van mite'n a gen seng puai. Hallelujah, hallelujah, amen. Aw ei hil in a thuk dan hi. Gan an kuang le hânsia dawl thi. Lei Eden le van lal lukhum. Salem thâk ah kizop dan hi. Hallelujah, hallelujah, amen. Pauchapna nei tiu. Tu'hin kâl tiang kochuamte haw, hun pha leh phat pha ei pia, ka thai gateu leh malsawmna ka dongte haw, sum leh paite haw tawh nangma haw in lam zuan thin lai ding ah kamau ei puitu Pathian, la min chawi hen kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tu'hin kâl hun hin Lalpa, ka thai gate hita hen lang, ahiloleh ka bu ka vâlte hitaleh, ka nei nangka sum leh paite haw nangma mabul ah hung chawikhawm thin lai ding ah nangma'n hun pha lei pia, nang tamtak lei siampiak a, hite haw zosia nangma hung chawihoi ah thilpiak, la maichâm ah hung chawikhawmtute zosia nangma'n malsawmna tamtak ah dingin malsawmna ka hung dotpiak kit ahi. Tu'hin kâl hun hin Lalpa, nangma chanvo sawm khatte hita hen lang, ahiloleh kum missionary nasepna khawlawmte hita hen, khanglai lam patte, public show lamte ta inla, ei ro thawlawm jat chuam chuamte haw le, ma bul chawikhawm in um a. Ka nêk sik ding uh lak ah ka hamdaw anchang hamte hita inla, ZPT te hita leh, Lalpa thawlawm jat chuam chuamte haw le maichâm in chawi um hi. Hite haw zosia hi Lalpa, nangma gam nasepna a mat tâk thei dingin na mai sukthiangtho piak inlang, phachuam tak leh lawk tak mai ah kochuamte'n ka matchâk thei dingin nangma'n ei pom piak dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in la khut thiangtho in ka lân ahi. Amen. Awle, tu hi Sunday School a lut di ta, Sunday School teacher in phat a doi dan tak in ei lâkpiak intin, a chaina tiang ah ama'n hun ei lâkpiak ta leh kipâk um in. Ahile, kum bul a pat di dong kawm kawm ah bang ka ti di aw ti i ngâk la, kum tawp bang tung thei ah Sunday School, kum 2025 Sunday School nunung pen pen ei puitungtu Lalpa Pathian lopina a masa'n i vak piau ahi. Sunday School hun i pat ma'n, min lamna chia tha i tin u, tuni kimat dan ding tângpi vak gen ing ka tin. Revision ding ahi, etnawnna nei kit ding i hiu a, a tawpna pen pen ding ahi ta. Zia na hin, tigin, nilai nitâk khan secretary na vak puan dungzui a khan, hilchian bu le et thei ding, Bible le et thei ding ti ahi. Zia en ding, en a exam ding hi zia khan, question paper haw hi bailam lo ding ahi ti hetsa hi. Zia tak kha direct ah a tam zaw hi dawnhu chat chat thei kha, question hi hung tam khel lo ding ahi ziak khan, Sunday School ah exam di zosia, piting lam zosia kha a thak tak in, nasa tak ah preparation i nei ngai intin, a bu neilote khan le hilchian bu tawh Bible kha etkâk ngai intin, hilchian bu ah kigen kha lo ah Bible ah et ding le mu ding le um a, a Bible ah khêl ah bang a hem, hilchian bu'n mun dang dang ah pat a kaikhawm ah a gen ve lak le um ding ahi ziak khan a pan in a poimaw ve ve ziak a, a bu nei zosia leh a neilote khan le hapta khat ving veng i nei ziak a khan kum khat i sepna kha i lo ma le, a vuak suk di kha na i sa, a thawn a um di kha na i sak gual in, thagau lam ah i sepna ga haw kha le a thawn a um lo hial ah, i dam le nak ahileh a tam thei pen exam chiat dingin Pathian min i vak kichial ahi. Awle, tu'hin Sunday School i pat ma'n min lamna hun nei ding i hiu a, min lamtute khut in hun vak pedok masa i ti. Sunday School a lut dingin kisingsa i tin u. Suggestion dan ah kipiak ding ti dan khan a la kigen kha ahi ziakin lah, suggestion talo a vak kipiak thei le ahi pua. Exam dite hin nasa tak ah kisingsak a ngai a, a Bible hi le a vêl a vêl ah i sim lo ta, bang a hem, thorough study kiti hi i nei a poimaw ma ma ziang a, a hilchian bu hile zia hi tawh en kâk a, hoi tak ah i kisak lo ahileh, a bu et a exam ding kiti thil namai hung hilo ding ahi ti kha. Zia tak zia khêl lam ah chu eima ngaidan ah i vak siam a, a dawn, i dawnhu ding haw hi hung tam zaw ding ahi ziak khan, zia hi hitin, khutin, khatin ti ah i vak kipiak thei le ahi pua. Ahinla revision chu a tângpi'n vak chiapi hitin, a poimaw bik deu ah i vak het haw kha, a hung didan vang gen lawk thei pua ahi ziakin lah, zia tak hi poimaw deu in a ti haw kha vak en thuk thuk hitin. Pathian ni masa khan, bang hem insung ah lusûnna um ziakin kei le a lo theilo in ka hung pang thei pua. Zia masa khan, khoi tak hi, khoi tak bung, khoi tak châng hi, khoi tak bung hi revision i nei u em ti i vak kidawnhu thei ding u aw. Bung bangzatna he revision i nei u kha, 24 maw, a tawpna pen pen ahi. A bul ah vak pan hitin, a ban ah chia zung zung dingin kisingsa hitin, a bu pansan in vak en phot i ti. Zia lo chule, dotna lak ah hung pang ngei ding ah pakhat, a hung pang ngei ding ka ginchâk pakhat chu, chângvop hi pakhat bêk chu hung pang dingin ka gingcha. Mu a et ding ahi ziak a, et ah, a bu et ah zik ding ahi ziak a khan, zia kha le et thei tho dingin ka gingcha. Ahinla, mu lo ah, he ah zik thei um leh chu pha sêm intin. Chângvop pen kha chu i leh gen lo mang in koi phot i tin. Joshua bung 1na'n pan i tin u. Poimaw i sakna lai lai vak gen zual zual tin, tailen chawp a gen ding i hiu a. Chuleh, a bung pumpi a hin chu neukhat omission bawl thei ding deu dan a ka ginchâk chu, gam kihopna hi chipchiar tak a vak gen ding hi poimaw bêk dingin ka gingcha pua. Gam kihopna haw kha, zia haw kha i chawpkân thei thei chawpkân ah gen dingin kisingsa i tin. Bung 1na'n lut i tin, bung 1na thupi ahileh, Pathian Joshua mawpuakna pi ti ahi. Zia mawpuakna piak hi Kanaan gam pumpi lâkna ding ah Pathian in Mosi, puitu Mosi thasâng ding ah mawpuakna piak ahi. Pathian in a umpi kit bawk ahi, Pathian thagau in a umpi kit bawk ahi. Zia chu puitu hina ding ah leadership quality ding ah poimaw pen pen pakhat ahi ti ahi tin u. Chun Joshua lekhabu hi khoi tak ah kipat a hung kipan a khoi tawp hem ti kha khatvei le ka gen ta. Mosi thi nung ah kipat in a hung kipan a, Joshua lekhabu hi a hung kipan a, Joshua thi in, Joshua lekhabu hi le kha ahi ti kha le i knowledge tângpi dingin vak ti hin hin le hin khoi dingin ka gingcha. Bung 1na hin ahileh, hat tak leh hangsan tak in um phot mai. Châng 6 leh châng 7 hi a kidawm to a, ziak ah chun hat tak leh hangsan tak ah um ding ti hi i ngaidan in, mimal ngaidan in bang ngaidan i nei ding chu ka he pua. A hat lopi le eima kisuk hat zing thei pua. Zia hatna thuguk a um a, chun hangsanna kiti hi a poimaw ma ma a, gâldo ding ah a poimaw pen pen chu hangsanna hi. Lau lo hangsan tak ah gâldote khan zawna chang thei u. Bang tawh in hat le le mi dawilokte khan gâl a do ahileh zo ngailo ahi. Ziak ah chun hangsanna kha poimaw a, hat tak ah um theina ding ah chun, châng 7na khan a gen a, zia chu Pathian in Mosi mang ah a dan piak, a dan thupiakte kha, Pathian thupiakte kha Mosi mang ah, Mosi kam ah la piakte kha a zui lai seu Pathian in a doi a ngaiteu gâlte dopiak intin, maban kha zo zung zung ding hi ti kha, zia tak ah pat khan ngaidan ding siam thei ding ui. Chun, Kanaan gam kiti hi amau lo ding ah piak ahi ban in a chawldamna ding uh piak le ahi ti kha. Chawldam kiti hi, zia thumal ah hin le kawk chuam chuam a nei thei a, chawldam kiti hi thachawl tak mai ah na i sêm ah i chawldam gual kha hilo in, zia tak ah a kawksak pen chu ahileh gâl leh sa lak ah gâl do lo ah, gâl leh sa neilo kum tampi kha Kanaan gam a lâk zo ding a um ui ti kha le i vak mu kit zel ahi. Bung 2na gâl kai i tiu. Jeriko a enthate sawlna. Jeriko ah hin entha pani a kisawl a. Jeriko hin Joshua'n enthatu pani a sawl a, zia enthatu panite chu Bible ah tâk la dei pua. Ahinla, bang hem, source dang ah kipat ziate ziate hi ti he um ahileh gen thei intin, ahi ziakin la exam tak tak ding ah, examna vak zik ding ah pansan ding ah chun zia pen kha taksan um a hem, a reliable tak tak le ahina diam ti kha le ngaitua phâk in a um a. Bible pen hi Bible pen ah kingai hi ziakin enthatu panite khan Jeriko kha a va enthau a, ziate kha panpitu a um a, panpitute khan, a panpitu nu khan enthatute kha a la humbit a, a humbitna mun kha bang a hem, samei bawm kiphona nuai in a sel hi ti ahi. Chun, zia etthâkna hin Chang 18na hile, bang lam in, bang tawhbang lam in a hung chiapi ding chu hi pua. Zia gam hi ka hun do phat u, kei u lei khaithâkna tukvan ah hin, zia khauhualsan hi la la khaithâk lo a, chuleh la pa leh la nu, la suapite leh la insung mi zosia la la umpi lo ah, la insung ah a la um lo ah khawpi kot zing ah a pawtdok khâk ua chun, amau thina chung in amau in maw a kipuak intiu in, keu ei ngaw thei pua'n lau. Ahinla, la insung ah a la um khawmpite lak ah, la um khawmpite lak ah khat chung ziang ah le khut tha a um chun, zia mi thina ziak ah chun a maw pawng a ing ka. Zia hi agreement ahi. A hukdoktunu hin, enthatute tawh kikâl ah agreement det tak ah thuthung a la siam uhi. Zia i Lalpa Jesu'n kumtuang hinna ding ah i thuthung ei siampiak tawh le tekâk thei ahi. Chun khauhualsan kikhai kiti pen hi a kawk ding pen chu Jesu'n a thisan ah i mite tatdawna ding hi, Rahab leh inkuan mite tatdawna ding ah teptena khauhualsan hin a kawk kiti kha le vak helo hin. Hoi intin, bung thumna gâl kai hitin u, Israelte'n Jordan lui a kânna, hi tak ah hin gen dipi bang a hem um di aw, Jordan lui kai kiti hi, Jordan lui gâl kai kiti hi, Israelte Kanaan, Aigupta pawtsan u Kanaan a lut tiang ua Pathian in a thil bawl lopi takte lak ah pakhat ahi. Tuipi San a kânna ban u khan Jordan lui hi a kang tan, a kan tan dan kha le, thiampute mang khan Pathian in a kan tansak a, thiampu Pathiante, Pathian bawmzawnte khan Jordan lui tui kha, lui pang a lui tui kha keng ua a taw leh a taw lo u khan Jordan lui tui a luang lai kha a kang tan ahi. Zia kan tan dan hi, Tuipi San kan tan dan kha tawh a kibang pua. Ziak chu bang em ti chun, Tuipi San kha a lang a, a lang a bang gual in a kisiam maw. Zia a sung ah, zia a kan tanna chule buan thukna lai leh kilawm tak ahi, chêtna lai leh kilawm tak ahi ziakin lei hul in a gâl kai ti. Jordan lui chu ahile, bangtin a gâl, a kang tan em i ti ahile, a nâk lam kha sâng tak in a kiting vum ah, a nuai lam kha tui luang theng in a kang tan ahi. Zia khan, zia gual ah khan mual kâng ma ma in lei hul ma ma in a gâl kai ti ahi. Mipi a gâl kai zaw masang siau thiampute kha dinna mun in a ding den u. Zia chun, zia tak ah kipat khan suang 12 a la dok u. Zia tak ah a kêm masa pen pen uh, bang ahi ta kha, Jordan lui gâl ah kêm masa pen pen uh kha, a hen vak gen tiam u. Gilgal, ma, Gilgal mun ah khan zia suangte kha phu het zingna dingin a tu leh chate'n Pathian in thilmak thupi tak zia tak a bawlpiakna het zingna dingin a bawl ahi. Bung lina ah chun Gilgal suang 12 phuna ahi. Zia Gilgal ah hin thil poimaw dang le hiu a um a, zia chu bang hem? Bung ngana hin a gen a, zia chu khangthakte zektanna. Zia Gilgal ah um sung ua hin, Abiathar Elod maw, takin ka vak mu zing pua. Abiathar Elod kiti mun ah khan zektan thakna, zektanna ni vei a nei u ahi. Zia kipat ah i vak mudok thei ding chu bang hem i ti chun, Israelte hi Aigupta puidok ua um maw khan zektan masate zosia kha, zia thalêk gam thip ah kum 40 a vâk vaina sung ua khan zektan masate kha thi zo vek u. A chawndan tângpiu le zia tak sung ah hin zui ei puai ti mu thei ahi. A ziak chu bang a hem ti chun, a ni giat ni zektan kha le kuama chan bawl lo, a ni chan uh Sabbath ni kha le hi talo, lui talo, kût ti haw le mat um talo hi, bangma zosia kha, zia ti hi amau â ding ah hun thim ahi ziakin chia dan pangai kha, zia kha standstill ah um ahi ti kha vak hei tin, ziak ah chun Phut a matna ding ua hin a poimaw bêk ziakin zet pan kha poimaw bêk ding. Pathian tawh amau kikâl ah i a kiguizopnau kha hi ziakin, zia zek tan lote â dingin khan, zia phut mat kha thianglo hi. Zia â ding ah chun khangthakte khan a Bethel le mun ah hin suanggil chan cha kisiam ah khan, zek tan thakna nei hi. Joshua thilmu. Zia tak ah hin Joshua bung 5-na hin Joshua thilmu hi Jeriko kulpâm ah khan mi lamdang tak mai a mu, chemsau chawisa a mu ahi ziakin hangsan tak in Joshua khan hangsanna kha, a mipi zosia hangsanna dingin ama'n a la chiapi masa. Keu lam ah pang la hem, ahiloleh ka mêlmateu lam ah pang la hem ti'n a dong chot mai a. Lalpa sepaite panpi ding a hung ka hi a ti phat ah khan, Lalpa vansawlchâk ahi ti het phat ah khan a kengbul in a kun ahi. Nang un le la het u hile, zia tak hi poimaw deu in a ti, la het u hile, bang khat hi'ntin chun, bung 5-na hi poimaw ma ma khat chu, i hilchian bu in a gen pua. Bung 5 châng 6-na tawp lam ah hin khuaizu leh bawngnawi luanna gam chu musak dingin a la kitiam tai. Zia hi khuaizu leh bawngnawi a luanna gam ti hi, zia hi a tak tak ah, literal tak ah, a gam ah kha khuaizu tawh bawngnawi luang zing hi dingin i gingchau em ahiloleh bang kawk, etsak nop nei a gen hi dingin i gingchau e? I ngaidan uh chu um tho dei kha maw. Naupang neucha'n le khuaizu leh bawngnawi tak tak chu luang pua'n a ti kha hetsa hi tho e. Ahileh bang a gen nopna hi dingin i gingchau e? I hilchian bu'n le a gen lo ahi aw. Hi pen, ha? A dik e. WSO puitinu ma ma. A gam kha gam pha hi ziakin Meiteite'n Sana Leibak Manipur a ti gual u kha maw. Nêk leh châk kha piang hoi ma ma, Burma lam ah vuk phung zi ti ti a ti gual deu dan u kha maw. Nêk leh châk a thai titeu, grep gateu kha leh, Kanaan gam a etthâknau ah zia a thai, a grep bawk khat kha le, a enthate khan dom zo lo di hi, mi lian pipi khan a zawn hi lo. Hitobang tuk ah chu Pathian maljawlna donna, a gam lei chang kha nêk pianna hi ziakin, zia nêk pianna kha kiningting tak leh niang tak ah kipianna mun kha khuaizu leh bawngnawi ti dan in a genna hi ti khan la le hin dik pen dingin ka gingcha. Akan gitlona leh gawtna. Hi tak ah hin, Akan gitlona leh gawtna kiti hi Jeriko gual ah kha khaw neucha Ai khua hi bailam tak ah lâk ding ah ginchâk lai un, Jeriko sâng in lâk a la haksa zaw. Zia kha bang ziak hem ti chun, dan ah i vak gen sa gual ah khan Pathian thupiak Mosi mang ah a piakte kha mi khat in a la bawsia maw. A thupiak kha bang hem i ti chun, zia gâl lâkte kha Lalpa ding ah zek thiangtho a la koi ding ahi a ti ahi chu. A gen lawk masak ahi chu. Zia kha Akan khan duâmna mit a la nei tâk ziak ah khan, a la la ta. Sinar puan hoi tak takte maw, dangka tola, tola ka ti, sekel 200 maw. Chuleh, sana tum sekel 50, i cheng kha a kigen a maw. Zia kha bangti lam hem in hung suk mai thei, zia kha i tepteu a knowledge nei him him ding un. Ziaziak a khan a sungkuan un a gam khawlawi hi. Bung 6-na lut kit tiu. Ai khua lâkna leh suksiatna. Zia pen hi Pathian in a gawt a, Akante insungkuan kha, Akan gual a sukhial lo a zi a chate kha le a thi gam khawlawi ahi. Sawm khat zun che, sawm pumpi zun che ti gual deu dan a khan, nang leh kei gitlona ziakin le i kochuam, i khawtâng leh gam leh nam ah hin gawtna tung thei a, nang leh kei Pathian a kipiakdaw zawna jal in le Sodom khua suksiatna ding ah khan, Pathian thumang mi kipe zo khat leh ni bêk um leh chun Sodom khua kha mei leh kât a suksiat lo ding. Ahi ziakin lah khat cha le umlo tak khan suksiat in a um ahi. Chun, zia Ai khua suksiat zaw ah hin, Lalpa lungdam ta ahi. Gibeon mite kihumbitna, bung 9-na hin Gibeon mite kihumbitna hi a matchâk hi bang hem i ti chun white lie, zul kâng maw. Ahileh, Khristian i kizilsaknau in zuakâng vak gen hile, ahi tak tak vak gen vek ziang ding hi a thiang diam a thiang pua diam ti hile, kidot thei tak ahi. A ziak chu bang hem i ti chun, zuakâng i ti hi eima'n le i hinkhua ah i la tuak khâksa hi. Zia zuakâng kiti chu midangte siat lona ding leh mangthai lona ding ah khan ahi tak vak gen le in, mi tamtak in a hem siatna thupi tak thun khawlawna ding mun ah khan, zuau chet gen kileng le ka het kha le ka he puai ti leng chu tampi'n damlo khawlaw thei hiu maw, zia tawhbang chi kha hi. Zia in a mat uh hi a bang hem i ti chun amau kihupitna ding ah khan zuau a gen u. Dawt thiam tak in, gamla tak ah pat, Pathian a hung pui dan leh la mêlmateu a pûk zung zung dan hi ka mu ahileh, ziak ah chun la ma-âng ka lau zo tau a, keu ei suse lo dingin kitiam un ti in a la kitiamsak tau. Zia na chun Joshua leh upate'n a bawlkhial uh bang hem i ti chun Pathian dot masak pen nei ding kha la dong lo in, amau pilna mat ziak un, ziate daw a khan a lut u, a khawnung a vai a, a suksiat guat u le thiang talo ahi. Zia kha suksiat thei talo ahi. A tawp chan in Kanaan gam ah khan Hit mite maw, Gibeon mite kha Hit mite hiu a, Gibeon khua um ziak un Gibeon mi kiti hi. Amau khan khawpi dang bangzat hem a nei bel a maw. Zia khawpite chu Gibeon khatna hintin, Kephira panina hintin, Beeroth pathumna hintin, Kiriath-jearim a panina in khawpi lian tak tak pali a nei u. Gibeon mite bawldan thiamna ziakin zia khawpi zosia chule Israelte lak ah huhhing in a um ahi. Chun, zillai sawmna, gâlkai zung zung ding deu i hun hi, a chawm ngal a ziak ah chun zo man lo kha ding hi a. Zia a thupi pen chu nisa leh thapi tuktanna hi Joshua'n a la tuktan pen hi, ama'n a tuktan vak ti le hin, thupiak kha Joshua'n a piak ahi. Pathian min in le a ti pua ahi ziakin nisa leh thapi kha command a bawl a, nisa, Gibeon khaw chung zawn ah khan ding zing inla, thapi nang le Aijalon guam chung zawn in ding zing in, a ti. Hi chu bang hem i ti chun, Pathian Joshua khan a um a, zia a kamsuak kha Pathian kamsuak ahi ziakin nisa leh thapi le a thu awi ahi. Zia thilmak pen hi khawvel ah la tung kha lo leh tung kit talo himhim ding thilmak ahi. Hun hi Pathian in koima tak in le tuktan thei, sukchawn thei in a koi pua ahi ziakin la, Joshua gâldona lak law lai tak ah hin hun hi tuktan in a um ti kha i vak mu thei a. Lal Hezekia damlo kile kitna ding ah inle hun hi kalbi 10 maw, 12 tak ah kalbi 10 maw, hi in ke, kalbi 10 kha kinungchawn ahi. Kalbi 10 kinungchawn ti chu a lim pen a kha kitepte ahi, lim kha, zia lam chuk ta kha zia lam in a kichawn kit a. Ahiziakin va le gen chet thei a nisa kha a kinungtawl ti gual in a um a, a nisa kha kinungtawl hilo in, a khawvel leilung a rotation pen kha maw, ti ama axis ah kipei pen kha a kile hi leh kinungtawl thei hi. Nisa chu stationary a umna mun kha um ahi ti kha le, zia zillai uh khan ka la gen kha a. Nisa kha umna mun a din char charna ding ah chun khawvel kipei pen kha, ama rotation pen kha stand still ah a din det chet ahileh a khawn a ngai kha khaw char char ding ahi. Hi tawhbang kha a scientific lam pang ah i vak gen dan ahi aw. Hi chu hi, hi tak ah hin le question hung thei tampi um intin, ahinla i la kigin fe ngai ding ahi. Zia tuktanna hin Amor leng pangate kha nasa tak ah suktawm a um ahi ua, kawlhawm ah kisel u, zia kawlhawm ah pat le kaidok a um a, tha a chimit a um ahi ti kha i het dingin hoi intin. Chun, Joshua lekhabu ah hin thu kikal a um zek zek a. A masa lam ah khan en leu chun, bang a ta aw, Lakis khawleng Japhia, Eglon khawleng Debir. Chang thumna khan Eglon khawleng Debir a kiti hi. Bung 10na Eglon khawleng Debir a kiti. Ahileh, a dang hin a tawpna lam in 39na khan a tawpna khan en leu chin Debir khua a lengpa chung in le a bawl tai. Debir kha khaw min in a gen kit a, chang thumna khan Eglon khawlengpa kha Debir a kiti hi. Zia hi ahi thei dan khat chu bang ahi diam i ti ahileh, Eglon khawlengpa kha a min Debir hile le, khaw min chuam khat kha Debir mawngmawng a um ahi zia hin a kikal lo ding ahi ti haw kha le i va gen nuam a. Ahinla, zia na hin Pathian thupuak piak gual chet ah a mihing haw zosia, hinna nei a ha thei zosia sukmang ding a Pathian thupiak kha zui bukim lo in, khenkhatte kha suksiat lo a hoi a lak ua um den ahi ti kha le i het dingin, i knowledge tangpi dingin i va gen nuam a. Kanaan gam ah mal lam ah lal pangkhawmte zawna. 12na, Mosi'n a zawsa lalte chu. Ahileh Mosi'n a zawsa lalte chu a leh Joshua hun hi ta, Mosi a hung kilang kit zel a ti pen hi ahi ti leh, Mosi hun lai zia hin a vak gen kai ziak a chun, Jordan lui a kân ma ua Mosi mapuina gam a lâkte kha vak gen ziakin, Mosi a lâkpi gamte tawh Joshua'n a lâkpi gamte kha a vak gen sel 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 nop ziakin zia tak hin a gen ahi ti kha i vak gen nop thei dan inla, 13na chun Kanaan gam lâk zaw nailote, Kanaan gam lâk zaw nailote, Pathian in Kanaan gam hi a la thiang sip sip ah hop ding ah a piak hilo ahi. A lâk zaw nailote kha le cover khum in ama piakna gam dingin a la hopsak a. Joshua gam hawm ah khan, Joshua malakna'n, Joshua tawh thiampu Eleazar a ta kha, ahi nai maw? Thiampu Eleazar chuleh upate maw, zia chengte, zia cheng kha khan Pathian thupiak dungzui a gam hopna khan ahi ti kha i het ding un hoi intin. Chuleh, zia hi bangti bawl zing ahi ding aw ti i het ding uh poimaw chu bang hem i ti ahi, bang ziak hem i ti ahileh, Pathian in a thupiak dungzui a bawl ahi. A lâk zaw nailote le Pathian hatna jal ah lâk zaw ding, a lâk zaw piak ding ahi, Pathian in a kitep ziakin a hopna kha a pang ahi. Chun, Jordan sualam gam ah umte kha i he nalai ding uh aw, zia chang ding gamte, namte kha Jordan sualam kai ah chang dingte kha Reuben, Gad leh Manasse kin khatte ahi ti kha a la tepte ding i tiu aw. Jordan lui gâl lam kihopna bung 14na, Levite chênna ding Hebron. Zia tak ah hin het ding a poimaw ma ma khat a um a, zia vak sulang zaw ti tin, Hebron tâng Kaleb piak ahi. Kaleb kiti hi Israelte Kanaan gam lâkna hin ama hi a challang ma ma a. Ama hi a chanchin a kisuina hin Kenis mi, Kenas a tina le um a, Kenis mi a tina le um a. Zia kha phungbul lam i vak sui veng veng leh, Edom pa Esau suan a la hi lai zang a, Jakob suante hilo in, zia kha Juda, Israelte lak ah a la um, zia kha a lungthim a ngaituana leh hatna pumpi Pathian a taksan ziak ah khan, Juda phung lak ah khan le a taktakte sâng in ama kha enthatu ding ah têldaw a um ahi. Zia kha Pathian doisakna chuam a chang a, doisak chuam ahi ziak ah chun gam kihopna hin le Hebron kiti khawpi kha, zia tâng gam khawpi kha ama hepiak in um ahi ti kha le i het ding leh vak gen nuam a. Esau suante lak ah hin a phunggui hoilo pawl le um a, hoi pawl le um a, zi panga hem a nei a, pali, panga hem a nei, zia lak ah khan a zi Ara kiti pen suan ahi. Zia kha i tepte ding un i vak gen nuam ngen la. Chun, Zia kihop zaw nung pek ah hin David in Jerusalem Zion kulpi kiti pen kha Jebus mite nuai ah um ahi. Kul dete, zia tak hin hung se se kinte vauna bawl, bawlna maleh a chia to a, a kul kha va lâk piak a. Ziak ah chun zia khawpi kulpi kha lei chung ah Pathian in a chênna ding ah Zion, Jerusalem khawpi kiti kha van Zion tawh lei Zion ti gen kha um ahi. Pathian in zia temple ah khan ama ngei le a chêng ahi ziakin Lalpa Jesu'n zia thumpu hina kha relic a hung sân thâk nung ah khan van lam ah chawn to in, mun thiangtho pen lalchutpha ma ah khan a thisan ah khatvei tatna bawl in kumtuang a dingin lal leh thiampu hina kha ama'n a chang hi ti ahi. 16na, Ephraim gam channa, 17na, Manasseh phung kim khatte channa. Zia hi phung kim khatte channa kiti hi Jordan sua lam hilo in Jordan tung lam ah khan le amau'n chanvo a nei ui ti kha. A ziak chu zia lai sung ah i vak gen gual ah khan phung upa hi ziak un phung upa khan chanvo le ni chang ding ahi ti kha. Dan phungte gam channa zia haw hi, chawpkân zung zung hitin Simon channa, Zebulun gam channa, 20na, bitna khawpi, zo di ta aw, ngâk la kila zo ding di hiu. Bitna khawpi a ti pen hi khawpi guk a ti, zia khawpi hi i het ding la poimaw ma ma a. Hi chu, pakhatna'n Kades hi, Galili tâng gam ah um ahi, Ephraim tâng gam ah um chu ahileh Sekem ahi kit a, chun Juda tâng gam ah um ahileh Kiriat Arba tulai ah Hebron i ti hi ahi. Chun, tângcham gam kit mun ah Bezer kiti hi a um kit a, zia khawpi le bitna khawpi ahi. Gilead gam ah Ramoth khua hile kit a, chun Basan kiti hi gam pha minthang ahi. Gam phatna ahi, zia tak ah Basan ah Golan khawpi hile ahi. Zia chanpal ah tualthat tia ding kihupbitna ding a koi hi ti kha, zia hi Levi chite'n a koi hi. 22na ah, 21na ah Levi khawpi ding ah kochuamte. Zia tak ahi, i vak tette ding ua knowledge haw ding ua lut him him ding ka doi chu, Levite hi chi thum a khen ahiu a. Zia chi thumte chu vak sulang i tin u, zia chu chi thumte chu Kohatte, Gersonte leh Merarite ahiu a. Kohatte kha, thiampu Eleazarte kha, Aron suan zel ah khan thiampu Eleazarte kha, Kohatte tau e kha, Gersonte tau e kha, he hen vak gen ti mu. Kohat insung kuan a mi u maleh, zia kha le het dingin, khepte dingin doi um intin, 22na gâlkai kit tiu. Zia chu sualam ate a, Jordan lui sualam kai ah chêngte a kile kitna ding un Joshua'n maljawlna dotpiak a thâkdawna ahi. Zia tak ah khan, khepte thei ding pakhat chu maichâm a bawl u, zia maichâm kha maichâm taktak hilo in, hetzingna maichâm a tiu a, kithoina, gitlona, gitlo thoina maichâm ahi puai ti kha le, i khepte ding un hoi intin. Zia chun a vaithâk nunungna hin Joshua'n Mosi, Pathian in a piak Mosi dan kha veilam leh changlam a le pêtsan lo ding, Pathian tawh a kizopnau a tanlona ding ah, bang em Kanaan mite zia le neilo ding, pawsal le neilo ding ti ahi. Zia bangzat hem thuhilna a bawl a, thuvaithâk a bawl ahi ziakin la chawmlo kâl in a bawk chiau a. Ziak ah chun Pathian in a gam tiam lâk nailo a lâk piak ding, amau chan ding ah kumtuang a lo ding ding a piak ding kha le sut kit in, zia kha le a chan ta ahi. Chun 24na hile vak lut kit i tin u, 24na ahin, i zawna ding ui ta ziakin, thuthung siam thakna kiti hi, thuthung hi en nawn zel u, thuthung masapen kha Mosi kiang a piak ahi. Ahinla, zia thuthung bep hilo in Israelte kivaipuakna dingin Sekem mun ah khan, Abraham hun lai khan Pathian in Abraham in zia tak mun a taw lai khan, la suante â ding ah ka gam piak ding chu zia tak chi, zia lei chang la tawna mun hi ti kha, ziate a suante a khan a sukpi tin piak a. Hi Sekem mun a poimawna kha bang hem i ti chun, poimawna chuam chuam a la nei ahi. Hite kha vak chawmkâng i tin, ka vak bang khat ziang pua, ka vak man chet ziang pua. Ahin Sekem ah kithoina hin Mosi siam bep hilo in, Mosi siam bep hilo in, Israelte khonung zel ah kivaipuakna ding ah dante le Joshua'n upate tawh kithu in a siam kit u ti hi. Zia dan kha lekha zik thâk ahi, zia neukhat i hilchian bu hin sukkhial a um a, zia chu bang hem i ti chun, i zil lai u khan le ka la gen ta, zia tak ah hin, te 83na hin bangtin a gen em i ti chun, zia chu Pathian thuthung thingkuang sung ah koi ahi a kiti, ti hi zia pen hi a kisukhial ahi. Zia kha Pathian thu, dan bu, bung 31, châng 26 ah chun, zia Mosi'n dan a siampiak a zik tha pen chu thuthung thingkuang pâm ah, kolam ah, a kiang ah koi ahi ti ahi. A sung ah umte kha khatvei khan i tâklang zo tau a, Aron tiangkhut sel, sana bêl, mana kikoina, chuleh thuthung suangpêk pani maw, zia cheng bek kha um ahi ti kha vak tâklang zo ei ta kha. Zia cheng chu hi hen lang gen be di nei ding aw, hi hen lo kâl in hun a sawt man thim a, dâk makhai lam bang hung lut man thim a, lut man ta vang chi di dan e, a ti ni. I gen tâk gual ah chun, i kisak di dan aw kha in lam ah i kisak ding hi mai intin, hilchian bu neilote khan le khêl ding lemchâng aw khêl inla, hapta khat a um nalai a, hapta khat chung ah in full preparation nei dingin i vak kichial a chun, examna hin le Pathian thugil ah hin i lunglut ui, Vengnuampai kochuamte hi Pathian thugil ah hin a lunglut nau e ti latsakna ding ah chun, Sunday School final exam ah i attendance pen hi hi ding ahi ti kha le ka vak gen nuam a. A tam thei pen pang dingin, nat le sat ah, khum bet ah ti chu, lupna chung ah kizam hial i um lo ahileh, tam thei pen pang dingin, Pathian in a thak tak in, a vêl a vêl in i vak kichial sawn kit u ahi. Awle, i leng in ding hitin, Lalbiakna gen in na hun zo ti. Ka Pau van a um, la min za in um hen, la gam hung tung hen, la doi gual van a min ahi gual un, lei a min le hiu hen. Nisin ka nêkkhop ah a nei pen, ka chung ua thil i khialte ka ngaidam sek gual un, nang le ka hi khialte ei ngaidam in, thepna'n ei puilut kin la, gitlo lak in ei hukdam zaw, gamte, thilhitheinate, lopinate, kumkhua ding ahi. Amen.